Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, райдайӕм уӕдӕ. Ӕнусӕй фылдӕр цы культурӕйы галуанмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн артисттӕн, аивадуарзджытӕн ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн. Ӕхсӕрысӕры 2010 азы кӕронмӕ самайдзысты ног культурӕйы галуан. Ахӕм фадат Ӕрӕфы районӕн фӕзынди национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2002 азы ма ахӕм ног культурӕйы галуантӕ фӕзындзӕн аст. Уый тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй радих кодтой 100 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхсӕрысӕры ног культурӕйы галуаны уыдзӕн 100 бадӕн бынаты. Ныридӕгӕн ацы хъӕу цӕры 330 адӕймаджы. Туристтӕ йӕ хорз зонынц. Алы хатт сӕ фӕндаг акӕнынц йӕ рӕзты. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Дыгургомы ис национ парк Алания, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз Заманхъулы фӕзындзӕн культурӕйы хӕдзар 300 бынатӕн. Самайдзысты йӕ зӕронд культурон объекты бынаты. Бирӕ рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, ныр хорзырдӕм аивдзӕн. Афтӕмӕй ацы азы кӕронмӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Фарн, Ног Урух, Нарт ӕмӕ Мызуры культурӕйы галуантӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты радих кодтой 83 милуан сомы. Проект кусдзӕн 2024 азмӕ. Арӕзт у ӕртӕ дӕлхайадӕй – «Культурная среда», «Творческие люди» ӕмӕ «Нымӕцон культурӕ». Инфляцийы рӕзт Цӕгат Кавказы фӕкъаддӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты онг июлы, кӕд ӕмӕ июны уыд цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Уыимӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн у ӕппӕтуӕрӕсейон нымӕцӕй иу дӕсӕм хайӕ къаддӕр цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты. Инфляцийы цыд фӕкъаддӕр дзидзайы продукци тӕрхӕджытыл парахатӕй кӕй фӕзынд, уый руаджы. Уыимӕ халсарты бӕрц дӕр фӕфылдӕр нӕ базарты. Инфляцийы рӕзтыл ма тынг сахадыдта уыимӕ, коммуналон лӕггӕдтыл цы хардз кӕнӕм, уыдоныл фаронимӕ абаргӕ къаддӕр бафтыд. Хойрӕгтимӕ баст инфляци июлы фӕкъаддӕр фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппар дӕсӕм хай проценты, процентӕй фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты онг. Сӕйраг аххосаг уый мидӕг ис ӕмӕ картоф, уырыдзы, цӕхӕра ӕмӕ хъӕдындз базарты тӕрхӕджытыл фӕфылдӕр сты, уыимӕ. Маргъ ӕмӕ лыстӕг фосы аргъыл дӕр не фты, ӕмӕ сӕ чи дары ӕмӕ сӕ чи уыцы амалхъом адӕмы куыст дӕр фӕрӕвдздӕр. Ӕнӕ хойрӕгтимӕ баст инфляци фӕстаг дыууӕ мӕйы равдыста иухуызон бӕрӕггӕнӕн дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕ дӕсӕм хай проценты. Ӕгас Уӕрӕсейы та уыцы бӕрӕггӕнӕн у ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты. Сом кӕй фӕфидардӕр ӕмӕ инфляцийы рӕзт кӕй фӕкъаддӕр, уый руаджы арӕзтадон кусӕнгӕрзтӕ, чыры телефонтӕ, телевизортӕ ӕмӕ рог хӕдтулгӕты аргъ иуӕй-иу дуканиты дӕлӕмӕ рхауд. Цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты фиддонтыл дӕр фӕстаг рӕстӕг бирӕ нӕ бафтыд. Цӕгат Кавказы та июлы раздӕры мӕймӕ абаргӕйӕ иу дӕсӕм хай фӕкъаддӕр, ома фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай процентӕй фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз дӕсӕм хай проценты онг. Ахӕм уавӕр фылдӕр баст у июлы коммуналон фиддонты инфляци афтӕ тынг кӕй нӕ фӕбӕрӕг фаронимӕ абаргӕйӕ, уыимӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, коммуналон тарифтыл ацы аз бафтыд дыууӕ хатты январы ӕмӕ июлы. Фӕсарӕнты туризмы ӕргътӕ дӕр фӕфидардӕр сты ӕмӕ нал рӕзынц. Уый дзуры ууыл, ӕмӕ фидар кӕны сом. Инфляцийӕн йӕ рохтыл ӕрхӕцдзысты Цӕгат Кавказы фылдӕр регионты. Ӕппӕты къаддӕр бӕрӕггӕнӕн ӕвдисы Мӕхъӕлы республикӕ 3%. Уый фыццаджыдӕр баст у хъӕууон хӕдзарады райрӕзтимӕ. Уӕрӕсейы банчы хъуыдымӕ гӕсгӕ 2012 азмӕ афӕдзы инфляци Уӕрӕсейы хъуамӕ 4%-ӕй фылдӕр ма уа. Уымӕн ныртӕккӕ аразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм августы Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты республикӕйы хӕдбардзинады бон. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ацы аз дӕр ахсджиаг бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд уыдзӕн бирӕ адӕм дунейы алы бӕстӕтӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадӕй. Уазджытӕн сараздзысты экскурситӕ, радзурдзысты сын, 11 азмӕ республикӕйы цард куыд аивта, уый тыххӕй. Сӕрмагондӕй Хетӕгкаты хъӕуы ацӕудзӕн «Наследие предков», зӕгъгӕ, этнографион бӕрӕгбон. Цхинвалы сӕйраг стадионы бӕрӕгбонмӕ уыдзӕн арӕзт концерт. Программӕйы кӕронбӕттӕн барӕсугъд кӕндзысты аив фейерверкӕй. Хӕдбардзинады бон сбӕрӕг кӕндзысты Хуссар Ирыстоны районты дӕр. Ирон зарӕггӕнджыты концерт уыдзӕн дыууын фӕндзӕм августы Ленингоры районы. Дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм августы та районты сфӕлдыстадон къордты концерттӕм бакӕсӕн уыдзӕн Ленингоры ӕмӕ Цъинагары хъӕуы. Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районтӕ дӕр архайдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлтты. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм 2008 азы дыууын ӕхсӕзӕм августы уӕды президент Дмитрий Медведев Хуссар Ирыстон банымадта хӕдбар паддзахадыл. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Гогаты Маратӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны социалистон фӕллойы хъайтар Кучиты Юрийӕн сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕн. Фӕзынд Арктикӕйы капитаны райгуырӕн хъӕу Тибы. Ахӕм хъӕппӕрис разынд дзӕбӕхгӕнӕн лагерь фидӕны архайджытӕм, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ. Цыртдзӕвӕн автор у Зохъоты Олег. Сӕрмагонд мадзал снысан кодтой Кучиты Юрийы райгуырды сӕдӕазы юбилеймӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фидӕны ӕртыккаг фӕлтӕры «Легенды Арктики», зӕгъгӕ, архайы 130 скъоладзауы. Ацы мадзал аразджытӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕтӕ. «Фантом атакует», зӕгъгӕ, киноныв ӕппӕтадӕмон фестивалы банымадтой хуыздӕрыл. Бакуыстой йыл цӕгатирыстойнаг къорд «Зона XTV». Феодосийы цы кинофестиваль ацыд, уымӕн тӕрхонгӕнджытӕ аккаг аргъ скодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта режиссер Лӕгкуты Спартак. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кинофестивальмӕ кӕд нӕ сымбӕлдысты, уӕддӕр сын ацы уӕлахиз тынг ахсджиаг у. Ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фестивалы 15 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ кӕй архайдтой, уый. Цӕгат Ирыстоны полицийы кусджытӕ ӕрцахстой цӕстфӕлдахӕджы. Уый разынд дыууын иуаздзыд Самарӕйы цӕрӕг. Нӕлгоймаг Цӕгат Ирыстон цӕрджытӕм дзырдта, йӕхи ус хуыдта банчы кусӕг. Системӕ, дам, къуылымпыдзинӕдтимӕ кусы. Афтӕмӕй-иу картӕты хицӕуттӕн ӕмбарын кодта, цӕмӕй сӕ хцайы фӕрӕзтӕ ма фесафой, уый тыххӕй сӕ банчы номырмӕ арвитын кӕй хъӕуы. Уыцы номыр та уыд мӕнг. Цӕстфӕлдахӕг йӕ амӕттагмӕ куы дзырдта, афтӕмӕй йӕ цӕгатирыстойнаг полицейӕгтӕ ӕрцахстой. Фӕстӕдӕр ӕй фӕхӕццӕ кодтой Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕлгоймаг бафхӕрдта ӕртӕ адӕймаджы. Зиан сын ӕрхаста 15 мин сомы бӕрц. Ныртӕккӕ нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг, гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны сбада. В настоящее время в отношении подозреваемого Следственным отделом Управления МВД России по городу Владикавказу возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 2 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации «Мошенничество». Цӕгат Ирыстоны фермертӕн ацы аз халсартӕ зайын кӕнынӕн сифтонг кӕндзысты дыууын дыууӕ хъӕрмуаты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Мӕрзойты Хъазыбег. Хъӕрмуӕттӕ ратдзысты, цы конкурс сарӕзтой, уый домӕнтӕн дзуапп чи радта, ахӕм фермертӕ. Ныртӕккӕ ӕртӕйӕ архайынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ скӕныныл, иннӕтӕ ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн ахӕм хуызы баххуыс кӕной, уый фарс рахӕцыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хъӕрмуӕтты фӕзуат у 480 квадратон метры. Сӕрмагонд программӕ нӕ республикӕйы архайдзӕн фондз азы дӕргъы. Азы кӕрон профилон министрад араздзӕн иртӕстытӕ, афтӕмӕй бӕрӕг уыдзӕн, чи хуыздӕр пайда кӕны ахӕм фадӕттӕй, уый. Тыбылты Георгий дунеон чемпионаты грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй сси бронзӕ майданы хицау. Ерыстӕ цыдысты Таллины. Не мзӕххон 60 килограммы уӕзы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ схызт. Йӕ ныхмӕлӕууӕг Гуырдзыстоны минӕвар Диего Чхиквадзейыл 5-0 хыгъдӕй фӕтых. Йе нтыстдзинӕдты тыххӕй хъусын кӕнын Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ спортсмены бацӕттӕ кодта дӕсны Самаккаты Нарт. Хуссар ӕфсӕддон зылды 40 фарӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хъӕбатыр уӕвыныл. Ӕдӕппӕтӕй 1500 адӕймаджы. Се хсӕн Ярославы ӕмӕ Мӕскуыйы облӕстӕй, Цӕгат Кавказы республикӕтӕй, Краснодары край ӕмӕ Волгограды облӕстӕй сидтонтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕфсады ӕппӕт домӕнтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Ард хӕрыны кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕфсӕддонты хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Сӕ ныстуан уыд фыдӕлты хъӕбатырдзинад хъуыдыгӕнгӕйӕ сӕрбӕрзондӕй Уӕрӕсейы кад размӕ хӕссын. Традицимӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой, сӕ размӕвӕрд хӕстӕ кад ӕмӕ радӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый тыххӕй. Ӕрыгон салдӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ӕфсӕддон дӕлхайӕдты командӕгӕнджытӕ. Ардхӕрды фӕстӕ ӕрыгон лӕппутӕн райдайдзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Амондзысты сын, хӕцӕнгарзимӕ ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Уӕдмӕ та уал Хуссар Федералон зылды сапертӕ схӕцын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы рӕмудзӕн ӕрмӕг. Ссардтой сӕ Волгограды областы бынӕттон цӕрджытӕ. Рӕмудзӕн ӕрмӕг сапертӕ сындӕггай скъахтой ӕмӕ йӕ аластой Прудбойы полигонмӕ. Уымӕй срӕмыгътой. Афӕдзы райдианӕй Хуссар ӕфсӕддон зылды сапертӕ срӕмудзын кодтой 1100 алыхуызон тӕссаг ӕрмӕджы. Уыимӕ ма ӕфсӕддонтӕ Ростовы областы сифтонг кодтой быдыры аэродром сӕрмагонд ахуырты фӕлгӕты. Авиацийы ӕфсӕддонтӕ сӕххӕст кодтой нысангонд хӕслӕвӕрд. Су-25 хӕдтӕхӕгыл мӕнг знаджы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ныппырстой, стӕй ӕрбадтысты аэродромы стӕхӕн фӕндагыл. Уыимӕ ма сӕ хъуыд бӕстыхай дӕр бахъахъхъӕнын мӕнг знагӕй. Афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой. Эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ирон режиссерты кинонывтӕ равдисдзысты ӕппӕтадӕмон фестивалы. Дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын ӕвдӕм августмӕ Уфайы арӕзт цӕудзӕн цыппӕрӕм ӕппӕтадӕмон кинофестиваль «Серебряный Акбузат», зӕгъгӕ. Нӕ республикӕ дзы равдисдзӕн Джерджиаты Индирӕйы документалон киноныв «Хочу быть президентом», стӕй Цӕлыккаты Вадимы киноныв «Алибек». Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, зындгонд режиссер Гулуты Вячеслав та у документалон киноныв «Хочу быть президентом» продюсер. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кинонывы ӕвдыст цӕуы, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм гыццыл чызг йӕ алфамблай дуне куыд аивынмӕ хъавы, уый. Дзебысаты Арнелла у кинонывы сӕйраг архайӕг. Чызджы сурӕт ӕвдисгӕйӕ киноаразджытӕ дзурынц, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны удварн ӕмӕ цардуарзондзинады тыххӕй. Киноныв Алибек та ист у бӕхылбадджыты къорд Джигиты Алибекы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ разамонӕг Хъантемыраты Алибек манежмӕ куы рахызт, уӕд ӕй 110 азы сӕххӕсты фӕдыл. Йӕ режиссер Цӕлыккаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм киноныв саразыны хъуыды разынд Алибекы фырт Ирбекмӕ суанг 1990 азы. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг уыйас фӕрӕзтӕ нӕ разынд. Ныр Уӕрӕсейы культурӕйы министрады ӕххуысӕй ацы сфӕлдыстадон хъуыды сӕххӕст кӕнын бантыст. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, Фестиваль «Серебряный Акбузат» фӕзынд 2014 азы. Рауад дзы ӕрмӕст нӕ бӕстӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕн дӕр национ кинонывты сӕйрагдӕр фӕз. Кинофестиваль «Серебряный Акбузат»-ы тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕнынмӕ, уыимӕ Цӕгат Кавказы кинематографийы ныры уавӕрыл ӕрдзурынмӕ нӕ студимӕ абон фӕхуыдтам уазӕджы. Цӕгат Кавказы кинематографистты цӕдисы сӕрдар Гулуты Вячеславы. Вячеслав, дӕ изӕр хорз, гайттӕр ма нӕм саккаг кодтай. Изӕр хорз. Вячеслав, мӕ фыццаг фарст уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ кинофестивалы тыххӕй Уфайы цы фестиваль цӕудзӕни, куыд ахсджиаг у, мӕнӕ дзы цы ӕрыгон ӕвзонг режиссертӕ, хӕдӕгай, ӕвзонг режиссертӕ дзы архайы ӕви дзы мӕнӕ азтӕм гӕсгӕ дзы хицӕн нӕ кӕнынц, нӕ? Наши есть ӕнзтӕмӕ гӕсгӕ си нӕ цӕуй. Вечербузат кай кинофестиваль. Е ӕцӕг дуйнеон фестиваль нӕ, ма нур ӕртанжи нӕбал цудӕй. Нур бабӕй нӕуӕгӕй искодтонцӕ, ма мӕнӕ качи кино, кино не воскодтан. Вот. Это, хочу быть президентом, зӕгъгӕ. Уой, уой уордӕмӕ ӕрветӕн. Май райстонцӕ, къамиси рацудӕй уоми, май нур бавдесӕнцӕ уоми. Уоми ӕз мӕхуӕдӕг дӕр дӕн режиссер, Черджиати Индира дӕр режиссерӕй. Дуемӕ искодтан. Ӕрӕги ба Маркасчан куд рауайа гъуддаг, уомӕ гӕсгӕ сӕхуӕдтӕ мӕнӕ кинонив ку фӕййидтонцӕ, нӕ кинонив ку фӕййидтонцӕ, загътонцӕ, ӕрӕйрвететӕ ардӕм. Уой туххӕн ӕма уӕ Киноист ка цӕуй, Арнелла Дзебисова, зӕгъгӕ, еци зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Нурӕй ӕнӕуой ку зониуонцӕ царди медӕгӕ, мӕнӕ мах кино ке скодтан, он цард кай, уомӕй ба царди хъӕбӕр зундгиндӕр ӕй, удта игъӕлдзӕгдӕр ӕй, удта куймӕ бакӕсай, хортӕй кӕлуй, зӕгъгӕ, уотӕ. Фал нин чи рауадӕй, уой рауадӕй, ма Маркасян чи райса уоми кинони. Фестивалӕн йӕхи тыххӕй афтӕ бӕлвырддӕр куы радзурай, цас йӕ авналӕнтӕ цас стыр сты, куыд чи дзы фӕархайы, кӕцӕй ӕрбацӕуынц режиссертӕ? Уой размӕ адтӕн мӕнӕ Тули адтӕй уӕхӕн фестиваль, ма уордӕмӕ бафӕлластон дууӕ кинойи. Калоева. Виталий Калоев барабан судьбы зӕгъгӕ, хоннуй. Уӕдта «Счастливая звезда генерала». Уордӕмӕ фӕлластон. Ма дууӕ киной дӕр уоми бакастӕнцӕ, адӕни хъӕбӕр цудӕнцӕ. Ма уордӕги дӕр дипломтӕ исластон. Ма е дӕр ӕцӕг дуйнеуон кинофестивали ӕ ном ба ӕй Озерови туххӕй. Уӕхӕн известный режиссер адтӕй Озеров, зӕгъгӕ. Ма уой номбӕл ӕй. Ма хеуми участвовал нур ач фестиваль кай. Е ба раздӕр устур фестиваль адтӕй. Ӕцӕг дуйней берӕ иннӕ паддзахадтӕй дӕр, дӕлӕ Азийӕй дӕр, Африкӕй дӕр, Америкӕй дӕр уоми си берӕ кинотӕ ӕвдистонцӕ. Нур куд уодзӕй ба нӕ зонуй, туххӕн ӕма ӕртӕ анзи на адтӕй. Нур бабӕй нӕуӕгӕй искодтонцӕ, нӕуӕгӕй. Ма ӕвӕджи, ӕвӕджи. Цыбырӕй ды дыууӕ кинонывмӕ дӕр кастӕ, хъыгагӕн, ӕз нӕма федтон сӕ, фӕлӕ цы зӕгъдзынӕ, цы дӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ Алибег кино, киноныв ӕмӕ «Хочу стать президентом», зӕгъгӕ. Ну, Алибег Вадим Цаликов кайи фиццаг хатт не вдесуй кино. Е берӕ фестивальти райста призтӕ. Вот, Цаликов, Цаликов Вадим Кайея. Ма нур дӕр уой размӕ дӕр ӕвдиста еунӕг фестивален, фал еу къуар фестивали. Ма урдӕги дӕр дипломтӕ ӕрбаласта. Вот. Мӕнӕ мах кино Кайе ба райста идими мӕнӕ нӕ синх кай, нӕ синх нӕ фал нӕ фарсмӕ цӕргутӕ Ингушетий. Уоми фӕууй международный фестиваль. Ма хеурдӕги дӕр в общем фиццаг бунат ниййахӕста. Арнелла Каея, мӕнӕ нӕ кино Кай, хочу быть президентом. О, он дӕр ниййахӕста. Фал нур бар-бар ӕркӕсӕн уй туххӕн ӕма берӕ паддзахӕдтӕ си ес уоми, хъӕбӕр берӕ. Ӕгас дуйней. Ма куд рауайдзӕй, посмотрим. Вячеслав, бузныг. Рахизӕм мӕнӕ Цӕгат Кавказы кинематографийы хъысмӕтмӕ. Мӕнӕ ахӕм фарст сӕндидзын ӕй хъӕуы ӕнӕмӕнг, уый тыххӕй зӕрдӕ бавӕрдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕумӕ гӕсгӕ куыд исты дзы рауайдзӕн уыцы хъуыддагӕй? Гор кӕд Путин исты загъта, уӕд нӕ рауайдзӕй. Удта мӕнӕ нӕхи глава кай, Битаров, е дӕр загъта, махӕй искӕнджиан, зӕгъгӕ. Ма кӕд загъта искӕнджиан киностуди, уой туххӕн ма ма гъӕуй киностуди. Айдагъ Северо-Осетинский нӕ, фал Северо-Кавказский куд ауута. Ма ибӕл архайунцӕ. Цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕн хъӕуы? Цас, цас вазыгджын у, цӕмӕй ныр кӕсайте, мӕнӕ нур мӕнӕ нур сумах кинотӕ мӕнӕ кӕсетӕ. Мӕнӕ сумах кай, мӕнӕ нӕхе телевидение кай, мӕнӕ сумах телевидение. Уоми изӕрӕй февдесунцӕ зӕронд кинотӕ. Ма адӕн ка етӕ бар бацӕунцӕ ма мӕ бафӕрсунцӕ, Славик, ечи кинотӕ кӕд истайтӕ, зӕгъгӕ. Етӕ кӕд адтӕнцӕ? Берӕ адӕн сӕ нӕ фӕййидта. Особенно мӕнӕ кӕстӕртӕ ка етӕ. Ма зӕгъгӕ, чи дзӕбӕх кино исистайтӕ, уоразмӕ цӕуӕр кинотӕ адтӕй, чи адтӕй, нур ба мӕнӕ кӕстӕртӕ ка ес. Ну, куд ӕй зӕгъун, уруссагау ӕй зӕгъдзӕнӕн, модный иссӕй кинематограф ка е. Ма нӕмӕ дзӕбӕх кӕстӕр фӕсевӕд фӕззиндтӕй. Ма уони ба гъӕуй кӕми косунцӕ уӕхӕн бунат. Уыдон уыдон уыцы кинонывтӕ мӕнӕ кӕдон ранымадтай, уыдон адӕмӕн уарзон кинонывтӕ, кинонывтӕ уыдон истой уыцы Цӕгат Кавказы киностудийы, нӕ? Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, уыди йӕ тӕккӕ тӕмӕны. Ӕмӕ дзы чи дзы куыста, йӕ уыцы киностудийы тыххӕй ма дӕ бон у иу цалдӕр ныхасы зӕгъын? Нур, нур, нур уоми ка куста? Етӕ уой размӕ мӕнӕ киностуди ку скодтон Северокавказский, кинохроника нӕ фаудта, мӕнӕ, мӕнӕ телевидение ка адтӕй, уой дӕр уой искодта Агъузарти, Агузаров Ӕхсарбег адтӕй уӕхӕн председатель. Ибӕл хъӕбӕр берӕ байархайдта. Ма еумӕ гӕсгӕ фӕззиндтӕй телевизионный художественный кинотӕ фӕззиндтӕй махмӕ. Северокавказский студий кинохроник ка адтӕй, уой ба нӕ кустон, ма уой ба куста берӕ адӕн Москвӕй, Иркутскӕй, Ростовӕй, ӕндӕртӕ удта си нӕхе фӕсевӕд фӕззиндтӕй. Мӕскуйы чи фӕци каст, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, оператортӕ дӕр. Киностуди мӕнӕ ВГИК-ӕй, уой фӕцан мах. Ма уими къуар ка адтӕй, ка фӕцӕй, етӕ байзадӕнцӕ, ами ма косун райдӕдтонцӕ. Мӕнӕ телевизионный студи ка адтӕй, уоми ба ӕз ахид фӕццӕгъун, зӕгъун, еци студи ка уоми дууӕ художественный полнометражный кинотӕ кодтонцӕ. Е дӕр Арменикӕй, уоми дӕр дууӕ кодтонцӕ. Ма уой ранимайӕй, ма нӕхе режиссертӕ ка ӕй, етӕ сӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕудтӕнцӕ. Уой туххӕн ма искуста Москвӕй, Гурджӕй именитый режиссертӕ, уӕхӕнттӕ ма Чулюйкинтӕ, ӕндӕртӕ ма уони, уони хӕццӕ нӕ ахур кодтонцӕ. Уӕдта нӕхе кӕстӕр фӕсевӕд ка адтӕй, етӕ ба фӕцӕнцӕ высший режиссерские курсы, ВГИК-тӕ, ма хеуордӕмӕ бацудӕнцӕ косунмӕ. Измаил Бурнацев, Рафаэль Гаспарянц. Е Рафаэль скодта ӕртиндӕс художественной полнометражной картине. Эти Бурнацев дӕр уотӕ. Зындгонд оператортӕ сты. Цы кинонывтӕ систой, уыдон та, мӕнмӕ гӕсгӕ, сызгъӕрин фондмӕ бацыдысты, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй советон, советон дуджы кинофондмӕ. Кинот кӕдти, уони ӕвдистонцӕ ӕгас дикай паддзахадӕ, советский паддзахадӕ. Хеуми телевидение кӕдтӕй хеуми, еугурӕй дӕр сӕ бавдистонцӕ уоми. Нур мӕнӕ еу кино ес сюрприз, зӕгъгӕ, хуннуй сюрприз. Е ба, уой ба адӕни голосовать кодтонцӕ, майкаг мӕнӕ куд хуӕздӕр кинонивӕй кодтонцӕ, хеуой признавать искодтонцӕ. Мӕ гӕсгӕ, иу разы иу ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн телевизормӕ кӕсгӕй дӕр, чи нӕ зоны уыцы Дӕсгай хӕттӕ дӕр ма имӕ кӕсунцӕ дӕсгай хӕтти дӕр. Ма нур дзубанди дӕр цӕуй ма писмотӕ дӕр райсӕн. Исма кӕнайтӕ уӕхӕн кино, зӕгъгӕ, ма ин продолжение скӕнтӕ. Ма уой туххӕй дӕр нӕмӕ дзубанди рацудӕй сценаристкӕй Гутнов Владимир Гутнов, зӕгъгӕ, еуой сценарийӕй. Ма еу хӕццӕ дзубанди рацудӕй ма в общем, ечи идея ӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, фал Ӕлхынцъ фарстӕм ратдзынӕн Вячеслав. Ныртӕккӕ ног режиссертӕ, ӕрыгон режиссертӕ, курдиатджын режиссертӕ кӕд мыййаг ис ахӕм куыстытӕ ӕмӕ чидӕр ахӕм киноныв систа ӕмӕ ды бахӕссис йӕ уыцы дугмӕ, кӕд мыййаг нӕм ис ахӕм курдиатджын фӕсивӕд? Ес нӕмӕ нур мӕнӕ кино кӕнунцӕ Золоева, зӕгъгӕ, ма ибӕл нур архайунцӕ иди туххӕй мӕнӕ Южная Осетий чи гъуддӕгтӕ адтӕй. Хеубӕл искодтонцӕ ниффинста Битаров, зӕгъгӕ, уӕхӕн сценарист нӕмӕ ес, удта ӕхуӕдӕг дӕр кизгӕ кайдӕр Битарова, ма етебӕл байрах ма уже фӕцӕнцӕ ист. Ес кино кайуй. Арабги ба мӕн ӕртӕ бони размӕ махмӕ бадтӕй дом кино кайун бадтӕй нӕуӕг премьера иди нӕуӕг кино. Вот. Майбал байархайдта уобӕл дӕр нӕуӕг молодой бичеу забойхе маш зал кай идзаг адтӕй хеуми адӕнӕй. Уӕдта ма си ес беретӕ мӕнӕ лаккутӕ, лаккутӕй дӕр. Нур мӕнӕ на, на, на кӕстӕртӕ кай. Уонӕй ба полнометражный кино кӕнуй нур эти галастама есть Аслан Галазов. Когда бакастайта кино «Ласточки прилетели», е Ханты-Мансийский растаг файтай, е Ханты-Мансийский растаг гран-при растаги. Нурбаду ка кино кану Искандер был мимо на Абхазии, ма уже ердеги нечиста. Уттанма бера бера финсунца адам финсунца фал ками есан. Кӕми кинотӕ кӕми кӕнӕн, ечи бунӕттӕ нӕмӕ нӕййес Осетий. Ма мӕнӕ уой размӕ ке загътай, гъома, зӕгъгӕ, киностуди фӕззиндзӕй, зӕгъгӕ, хеумӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Ма гъӕумӕ тагъддӕр зиги фӕззинна. Уый тынг хорз бавӕрӕн уыдзӕни мӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм цал театры ис, стӕй нӕм ис аивӕдты факультет дӕр, уыдоны рауагъдонтӕ дӕр сӕ арӕх сӕ бон ссарын нӕ вӕййы сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Ачанс фӕцӕй Мӕскуй дууӕ адӕймаги, кӕстӕр фӕсевӕд Евгик. Ма Мӕскуй байзадӕнцӕ. Нур бабӕй мӕнӕ еу кизгӕ бацудӕй нӕхецӕй барбацуд Арсагова, зӕгъгӕ, ма Евгикмӕ бацудӕй, приняли ее на ура. Уӕдта ма си беретӕ есоми дӕр ма кустаг шин нӕ есай мардӕм ма Мӕскуйттӕ байзайунцӕ кӕстӕртӕ фӕсевӕд ка етӕ. Фал мӕнӕ нӕ кино ку райдайа косун, уӕдта размӕ рацӕуджани уомики, размӕ рацӕуджани. Мӕнӕ ма цыбырӕй дзуапп рат Кинобарс ӕрӕджы нӕм уыди фестиваль. Ды дзы архайдтай миййаг куыд жюрийы уӕнг ӕви? Кинобарси ӕз нӕ архайдтон, уый туххӕн ӕма ӕз рӕстӕги адтӕн едином адтӕй пленум Москвы. Мамин ӕз ба член правления, удта секретарь Союза дӕн, маме уордӕмӕ цӕун гъудӕй. Как раз ечи бӕнтти. Уӕдта Тулин адтӕн, Тули дӕр кинофестиваль адтӕй. Мамин ба дууӕ, ма дууӕ кинониви нӕ цудӕнцӕ, ма хеуми гӕсгӕ мин не ссӕй. Фал уой размӕ дзубанди кодтан Алани хӕццӕ, вот куд гӕнгӕй, чи гӕнгӕй, еумӕ ба унаффӕ кодтан. Ма дан хъӕбӕр хуарз дӕр рауадӕй, рӕсугъддӕр рауадӕй фестиваль. Мӕхуӕдӕг нӕ фӕйдтон, раст ин куд зӕгъон. Номинаттӕ гӕнӕн. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Стыр бузныг, Вячеслав, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ рӕстӕг кӕй ссардтай, уый тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дӕ ног куыстытӕм ӕмӕ фидӕны нӕ зӕрдӕ сӕ куыд райа, йӕ сӕ амонд дӕр нӕ куыд уа. Архайджан, архайджан, архайджан. Бузныг. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Кавказы кинематографистты цӕдисы сӕрдар Гулуты Вячеслав. Ныхас кодтам кинофестиваль «Серебряный Акбузат»-ы тыххӕй. Уыимӕ Цӕгат Кавказы киностудийы дарддӕры хъысмӕтыл. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы, стӕй ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ фембӕлдысты лагерь «Патриоты» хъомылгӕнинӕгтимӕ. Сарӕзтой сын профилактикон ныхас ӕмӕ ахуыртӕ фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый фӕдыл. Уыимӕ ма автоинспекцийы кусджытӕ сабитимӕ ӕрныхас кодтой шофыр ӕмӕ бӕлццоны ӕдасдзинадӕн хъӕугӕ мадзӕлтты тыххӕй. Уӕлдайдӕр фӕбӕрӕг кодтой фистӕг цӕуджыты ӕдасдзинадыл. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, изӕрыгон хъуамӕ ӕнӕмӕнг пайда кӕной рухс фӕстӕмӕ чи здахы, ахӕм элементтӕй. Уымӕн ӕмӕ шофыртӕ сӕ ӕнӕфенгӕ нӕ уыдзысты. Афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылызӕй дӕр афтӕ тӕссаг нӕ уыдзӕн. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ фӕндзӕм училищейы автоскъолайы кусджытӕ семӕ рластой ӕдасдзинады лаборатори. Уый руаджы сабитӕн фадат фӕци практикӕйы хуызы сӕ зонындзинӕдтӕ равдисын. Хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кодтой, уымӕ лӕмбынӕгӕй кастысты лабораторийы кусджытӕ ӕмӕ инспектортӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕны ӕппӕт архайджытӕн дӕр радтой лӕвӕрттӕ. Рухс чи здахы, ахӕм фликертӕ, стӕй фӕндаггон ӕдасдзинады тыххӕй чингуытӕ. Google-ы мобилон гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Ныр дзы ис иронау фыссӕн. Мобилон клавиатурӕмӕ бафтыдтой ирон ӕвзаг. Уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕ сӕрмагонд хъусынгӕнинаджы. Куыд цы бӕрӕггонд ис, афтӕмӕй куыстуат райдыдтой ӕвзӕгтӕ фылдӕр кӕныны егъау куыст. Пайдагӕнджытӕм фадат уыдзӕн хигъдауӕй дамгъӕтӕ ивын ӕмӕ уӕлӕфтуанӕй ӕххуыс исын. Ирон ӕвзагӕй уӕлдай ма клавиатурӕмӕ бахӕсдзысты, Уӕрӕсейы цы ӕвзӕгтӕй пайда кӕнынц, уыдонӕй 25. Се хсӕн Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсе-Черкесийы, тӕтӕйраг, цӕцӕйнаг, мӕхъӕл ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕ. Ӕндӕр уӕлӕфтуантимӕ абаргӕйӕ ахӕм ӕвзӕгты авналӕнтӕ зынгӕ фылдӕр сты. Ӕдыппӕтӕй Google-ы мобилон клавиатурӕйы ис 400 ӕвзаджы ӕмӕ диалектӕй пайда кӕнын. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий паддзахадон ансамбль «Симд» сфӕлдыстадон къорды базонгӕ кодта сӕ ног аивадон разамонӕгимӕ. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы раздӕры солист Гуларты Родионимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, фидарӕй йӕ кӕй уырны ансамбль ног сфӕлдыстадон ӕмвӕзадмӕ кӕй рацӕудзӕн ӕмӕ дзы сӕрыстыр кӕй уыдзысты, уый. Ансамблы сфӕлдыстадон къордмӕ фӕсидти, цӕмӕй сӕ ног разамонӕгмӕ хорз цӕстӕй кӕсой ӕмӕ йын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕной. Президент ныфс бавӕрдта, уӕлӕмхасӕн сценикон уӕлӕдарӕс ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕй сӕ кӕй сифтонг кӕндзысты, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын фӕзындзӕн хи автобус, цӕмӕй сын гастрольты ацӕуыны фадат уа. Фембӕлды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй, цӕмӕй ног ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы бафта, уымӕн артисттӕм стыр куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ансамблы архайджытӕ цӕудзысты ӕнӕмӕнг медицинон къамис. Президент дарддӕр дӕр къордмӕ йӕ цӕст дардзӕн. У меня есть огроменное желание и стремление увидеть Симд. Симд, которым восхищались, Симд, которым гордились, Симд, который действительно был национальным достоянием нашего осетинского народа. Уыимӕ ма Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты кадджын уазджытӕ. Се хсӕн ансамбль «Ритмы планетӕ»-йы разамонӕг Уӕрӕсейы адӕмон артист Борис Санкин, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Докку Мальцагов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Зындгонд хореографтӕ дыууӕ боны иртӕстой ансамбль «Симд»-ы хуыздӕр ӕмӕ курдиатджындӕр артистты. Уыдон дарддӕр архайдзысты ансамблы кад бӕрзонддӕр кӕныныл. Ахуыртӕ куыд ацыдысты ӕмӕ цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой зындгонд хореографтӕ, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Спайда кодта паддзахадон телекомпани Иры ист кадртӕй. Йӕ ахӕм арӕхстдзинад ӕвдисынц кафджыты къорд «Симд» архайджытӕ. Уыдонӕн ацы дыууӕ боны сты ахсджиаг. Жюрийы раз хъуамӕ равдисой се уӕнгты рӕсугъд змӕлд, сӕхиуыл сӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ дарынц, уымӕн ӕмӕ сын сӕ курдиатӕн аргъ кӕндзысты зынгонд специалисттӕ. Уыдон сын сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодтой. Ӕрдз сын балӕвар кодта ӕгӕрон курдиат, фӕлӕ сын цӕттӕгӕнӕн скъола нӕй. Абоны бон хореографи ӕрмӕст уӕнгты змӕлд нӕу. Хъӕуы сын бындурон зонындзинӕдтӕ раттын, куыд классикон, афтӕ нырыккон жанрты. Ахӕм скъола республикӕйы куы фӕзына, уӕд уый фӕсивӕдӕн тынг хорз хъуыддаг уыдзӕн. Паддзахадон ансамбль «Симд» сконды бахауын фӕндыд бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты. Уыдон бирӕ рӕстӕг сӕхиуыл куыстой. Жюрийы уӕнгтӕ фыццаджыдӕр артисттӕй домдтой, цӕмӕй кафты мидӕг раргом кӕной сӕ миддунейы цы ӕнкъарӕнтӕ ӕмбӕхсынц, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ансамблӕн райдзаст фидӕн ис. Хорз кӕстӕртӕ дзы архайы. Сӕрӕнӕй, ӕнӕзивӕгӕй сӕ курдиат ӕргом кӕнынц. Мӕ зӕрдӕ мын балхӕдтой, уазӕгуарзон кӕй сты, уымӕй. Ахӕм зондахастимӕ сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтдзӕн. Кадджын уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр. Уыдон разыйӕ баззадысты бӕстыхайы хуызӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй республикӕйы фӕсивӕд сӕ курдиат ӕххӕстӕй раргом кӕна. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Стыр ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон радон хатт уыд Джызӕлы галзилӕн. Ӕрвылаз вӕййы августы ӕртыккаг хуыцаубоны. Бӕрӕг ма йӕ кӕнынц Дӕргъӕвсы дӕр. Бӕрӕгбонӕн ис ахадгӕ мидис. Кӕддӕр-иу ӕнахуыр низы амӕттӕгтӕ систы сывӕллӕттӕ. Цӕрджытӕ сфӕнд кодтой фӕцӕуын ӕмӕ бафӕрсын, цы ми кӕной, уый. Хистӕр адӕм сын бацамыдтой, нывонд ӕрхӕссын кӕй хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма кусарт акӕнын кӕй хъӕуы, гал йӕхӕдӕг кӕм ӕрбынат кӕна, уым. Афтӕ равзӕрд Джызӕлы Рыны бардуаджы кувӕндон. Ацы хатт ӕм саккаг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр Ныхасы бар къутӕртӕ Айден. Ацы кадджын бӕрӕгбонмӕ Джызӕлы цӕрджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц сӕумӕрайсомӕй. Галзилӕн хъӕуӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Ацы аз фысымы хал схауд Отараты фӕрныг хӕдзарӕн. Абон мӕнӕ Отаратӕ сты фысым, ӕмӕ сцӕттӕ кодтой, ой, нӕ фыдӕлтӕй баззад ӕмӕ ам фӕсивӕд нӕ рох кӕнынц. Ӕмӕ алкӕуыл дӕр рӕсугъд бонтӕ цӕуӕд, алкӕй кӕстӕртӕ дӕр амонджынӕй цӕрӕнт, ӕнӕниз, ӕнӕмаст. Бӕрӕгбон у сывӕллӕтты тыххӕй. Ӕмӕ дзуары бын дӕр сывӕллӕттӕм вӕййы уӕлдай аргъ, уӕлдай каст, алцӕмӕй дӕр сӕ барӕвдауынц. Мӕ уыцы хорздзинад хӕлд нӕ цӕуы. Хъӕуы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бӕрӕгбонмӕ адӕм сӕхи бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр скӕны уӕлибӕхтӕ, стӕй фынг бацӕттӕ кӕны. Чысыл фӕстӕдӕр нывонд гал уынгты куы ракӕнынц, уӕд сӕ цӕхх ӕмӕ кӕрдзын рахӕссынц дуармӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ бинонты дзуарыл бафӕдзӕхса, сӕрмагондӕй та сывӕллӕтты. Алаз дӕр хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлын, ӕртӕ чъиритӕ фӕрсы бацӕттӕ кӕн, мӕнӕ галдӕр хӕуылты фӕкӕнынц. Ӕмӕ йӕм скувӕм Хуыцаумӕ, Хуыцауӕй хорздзинӕдтӕ курӕм. Мӕн хорздзинӕдтӕ Хуыцау раттӕд. Хъӕууынгты цы гал ракӕнынц, уый цавӕрдӕр рӕстӕг вӕййы фысымты хӕдзары. Галзилыны бон ыл бабӕттынц лентӕтӕ. Кусӕрттӕ кувӕндонмӕ куы бахӕццӕ кӕнынц, уӕд та йӕ бӕласы алыварс ӕртӕ хатты ӕрзилын кӕнынц, уый фӕстӕ ӕртӕ уӕлибӕхы скувынц. Ӕз хъӕуккаг дӕн ӕм мӕ чысылӕй рынмӕ уынын, куыд кувынц, куыд фӕдзӕхсынц кӕстӕрты, бӕлццӕтты. Дзуар хорзӕх алкӕй дӕр уӕд, алкӕй къонайы дӕр ӕртыгай кӕрдзынтӕ куыд кувой, уыцы амонд ӕрцӕуӕд. Чысыл ивддзинад дзы ӕмӕ Ирыстоны дзырддзӕугӕ адӕм бамбардзысты. Къулбадӕг зондыл хӕст чи уыдонмӕ дӕр хорз хъуыды куыд ӕрцӕуа, ахӕм амонд уӕд. Хӕй дзуар у табу йӕхицӕн, мӕ дзы карз нозт ма уарзӕг ӕхиуыл тох кӕнынц. Астӕуккаг кар, стӕй фылдӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ мӕ уд сӕ фӕхъӕу. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах гыццыл хистӕр кармӕ акъул кодтам ӕмӕ сӕ фарсмӕ куы нӕ балӕууӕм, ӕмӕ йын нӕ куы нӕ зӕгъӕм абон уыцы карз нозтӕн, уӕд ын ӕуый дӕр нӕ алы хъуыддаджы дӕр хӕрды мӕ нозт йеддӕмӕ ницуал и, ӕмӕ дзуары бынмӕ куы хӕссӕм, уӕд, уӕд хӕрзсӕфт куы фӕкодтам. Ӕмӕ мӕ раст бамбарӕнт, ай уӕ кувӕндон, табу дзы кӕнӕм, нӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсӕм. Ӕмӕ кӕстӕртӕ фыдбылызӕй хызт куыд уой, низтӕй хызт куыд уой, сӕ амонд тыхджын куыд уа, уыцы хорз арфӕ ракӕнӕд. Хорзӕх нӕ уӕд, йӕ рӕсугъд фарнӕй хайджын куыдӕм, фыдбылызӕй хызт куыдӕм, ахӕм арвӕрӕг. Историон цаутӕ адӕмы царды стыр бынат ахсынц. Джызӕлы Рыны бардуаджы кувӕндоны хабар дӕр афтӕ. Бирӕ рӕстӕг адӕм тох кодтой ӕнахуыр низыл, йӕ фӕстиуджытӕ, хъыгагӕн, ӕрхастой бирӕ зиантӕ, иумӕ дыууӕ сабийы удтӕ нӕ ахастой. Ацы бӕрӕгбон ӕрӕмбырд кодта тынг бирӕ адӕм, алы рӕттӕ йӕм ӕрбагуылф кодтой кувӕндонмӕ. Канд Джызӕлы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ гӕнӕн кӕмӕн уыд, уыдонӕй алчидӕр радта мысайнаг. Алы саби дӕр дзуарыл бафӕдзӕхстой. Хъӕуы цӕрджытӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой концертон программӕйы дӕр. Къутӕрты Айдӕ Хъыбылоты Диана ахӕм хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.